Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ. Kä ruac ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec kä Yei. Duel gɔ̱rkä mi cɔal i̱ Yei Secondary School, ca lat ɛn ɣöö ci gaat tin kɔn ɛ nyuur ɛn wi̱ni. Ci kɛn lo̱k ɣöö dee kɛ nyuur kɛ ɣɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn i̱ ci ɣɔ̱ɔ̱n cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kiɛ ci thieny tin kɔn tin ca thiec kä ɣɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn i̱ cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. A jɛ ruacɛ dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath tin kɔ̱kiɛn. Banɛ duɔ̱ɔ̱pɛ dan in lɛt riɛk mi rɔɔdɛ kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni mi banɛ jɛ lat kɛɛl. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak bä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn in nhɔakä jɛn ɣöö dee kɛ ruacni dee kɛn ka liŋ kiɛ lɛri kɛ thok nɛy tin naath. Ɛn lɛr ɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ min cia thäny jɛ liŋ ɛn ɣöö ca lat ci gaat duël gɔ̱rä tin te rɛy wec kä Yei Secondary School i̱ cikɛ gaak kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱nä, kɛ ɣöö min ca ka̱m kɛ, ci kɛn lat ɛn ɣöö ɣɔ̱ɔ̱n cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kiɛ ci thieny tin kɔn in ca thieny ni kɛ, ci ɣɔ̱ɔ̱n cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. La thieny tin kɔn i̱ ben kä ɣɔ̱ɔ̱n, ci kɛn guic ɛn ɣöö kɛ thieny ni dee ben, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ rik ti tekɛ kɛ dɔ̱ŋ kɛn kɛ kuɛn kiɛ ŋum ci rɔ la̱a̱t kɛ kɛ ci kɛn lat ɣöö ɣɔ̱ɔ̱n cɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɛn ɣöö tuɔɔk kɛn ruac ɛmɔ gua̱a̱th ɛn ɣɔ̱a̱n kɛ chemistry thi̱n, ɣɔ̱a̱n kɛ chemistry kɛnɛ history kä Yei Central Equatoria State. Ɣɔ̱a̱n kɛ chemistry bok in cɔal chemistry kɛnɛ bok in cɔal kɛ history, wa jɛn gua̱a̱th dan tuɔɔk kɛn ruac ɛmɔ thi̱n. Wa min ci kɛn ɣɔ̱ɔ̱n ci kɛn ɛ tuɔɔk, ci kɛn lat ɣöö ɣɔ̱ɔ̱n cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Bingo Bokilo Francis, ram ɛn la kuäär ŋi̱eecni kiɛ head teacher kä Yei Day Secondary School. Cɛ lat ɛn ɣöö ci gaat duël gɔ̱rä ɣɔ̱ɔ̱n jek ɛn ɣöö bumɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Nikɛ tukdiɛn kɛ ɣɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam, cu kɛn ɛ jek ɛn ɣöö ci ɣɔ̱ɔ̱n cɛ wä kɛɛl kɛ kɛ kiɛ cɛ wä kɛ wi̱cdiɛn. Nɔmɔ cu kɛn ɛ tuɔɔk. Kä ɣɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam ëë ɣɔ̱a̱n kɛ kɛ kiɛ ɣɔ̱ɔ̱n ɛ ɣɔ̱a̱n kɛ kɛ rɛy wec ɛn wi̱ni mi, kiɛ rɛy South Sudan kɛɛliw ɣɔ̱a̱n kɛ jɛ kiɛ tuɔɔk kɛ jɛ kɛ math kiɛ mathematic kɛnɛ art. Kɛn ɣɔ̱ɔ̱n i̱ da̱ŋ rɛw ti kɛn kɔn tuɔɔk kɛ ɣɔ̱ɔ̱n i̱ rɛy wec kä South Sudan, la ɣɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t kä secondary school. Ca lat ɣöö ci Yei Secondary School ci kɛn jek ɛn ɣöö ɣɔ̱ɔ̱n cɛ bɛc, a tuɔɔk kä math, a wänɛ kä art, a lo̱ ci tin kɔn i̱ ben thi̱n, cikɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ a lo̱ ci kɛn wä kɛ wi̱cdiɛn. Wa cu kɛn tuɔɔk kɛ mi rual kɛn kiɛ gak kɛn kɛ nath in kɔn la ti ciɛɛr rɛy wec in wi̱ni. Ca lat ɛn ɣöö ca kɛ nyɔk kɛ duäc rɛc rɛy ɣɔ̱nä, rɛy duël tin kɔn tekɛ thi̱n, kumɛ, ko ca guic ɣöö min ci kɛn lat ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ciɛ mi gɔaa. Ca lat ɣöö cikɛ loc rɛy ɣɔ̱ɔ̱n kɛn ɛmɔ, kä ci kɛn ɣɔ̱ɔ̱n ɛmɔ ci kɛn lat kɛ gua̱th run waaŋ ɛn ci wä. Ca lat ɛn ɣöö gaat duël gɔ̱rä kɛn kɛn kuën, kɛn cikɛ ŋa̱c ni duɔ̱ɔ̱p ɛn la ka lua̱kɛ kɛ jɛn wen, nath in kɔn la ŋi̱eec kiɛ nath in kɔn la watkiɛn, kɛnɛ mɛthnikiɛn la ka lätikä. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kɛ kɔr run tin ci wä, wa la nyuɔ̱r kɛn kɛ kä rɛy kilathni, mi nyuur nath kä jɛn ɣɔ̱n di̱i̱t in lat kɛn tämɛ. La nyuɔ̱r kɛn kɛ kä wa ci kɛn ŋi̱c ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn mi nyuɔth ɣöö ci ɣɔ̱ɔ̱n cɛ buɔ̱m, ɛ bi kɛn bi raar, ɛ bikɛ protest, kiɛ bi kɛn lar ɣöö i̱ ɣɔ̱ɔ̱n cɛ buɔ̱m kiɛ thieny in kɔn ca nööŋä kɛn kɛn kɛ gɔ̱r. Kɛn ɛmɛ wa kui̱ kɛ ɣöö kɛn kɛn kuën, kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ ɣɔ̱ɔ̱n bi kɛn ɣöö cit kiɛ bi kɛn ɣɔ̱ɔ̱n bi kɛn ɣöö kual. Ɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat ɣöö jɛn dan ɛn jak gaat rɛy wec kä Yei kä secondary school kɛ ɣöö bikɛ rual kɛ ŋi̱eec kiɛ kɛ nath in kɔn tin naŋ kɛ ɣɔ̱ɔ̱n rɛy wec ɛmi. Kä kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n 2023, wä kä ruɔ̱n 2024. Ca lat ɣöö thilɛ mi go̱r kɛn ɣöö bi gat duël gɔ̱rä bɛ jɛ la̱t ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ kual kiɛ dee jɛ luäk kɛ ɣɔ̱ɔ̱n ɛn dan ɛn ca ŋun. Ca lat ɛn ɣöö ba gat duël gɔ̱rä tin tuɔɔk riɛk ɛmɔ ba kä go̱r rɛy wec kä Yei. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö thilɛ mi go̱r ɣöö bi naath bi kɛn ɣɔ̱ɔ̱n bi kɛn kual. Mi ci gaat tekɛ Yei ci kɛn tuɔɔk ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ca lat ɣöö tuɔɔk ɛ gaat da̱ŋ rɛw kiɛ gaat duël gɔ̱rä da̱ŋ rɛw kɛn tuɔɔk ɣöö bi naath rual ɣɔni. Ɛ kɛn lat ɣöö ci ɣɔ̱ɔ̱n cɛ buɔ̱m. Ɛn ɛmɛ ca guic ɣöö bi kumɛ bɛ guic thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan derɛ gaat tɔ̱ derɛ kɛ thiec kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn bikɛ nhial kɛ ɣöö ci ɣɔ̱ɔ̱n cɛ buɔ̱m kɛ jɛ. Mi ku kɛn lɛ go̱r ɣöö bikɛ ɣɔ̱ɔ̱n bi kɛn jak kual kɛ kiɛ ŋu mi tuɔɔk ca guic ɣöö bakɛ thiec kɛ jɛ. Ca lat ɛn ɣöö kɛ jɛn ruɔ̱n 2023 ɛmɛ kɛ pay wäl rɛw nyuur gaat duël gɔ̱rä kɛ ɣɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t kä gaat duël gɔ̱rä tɔ̱tɔ̱ cuɔp kɛ gaat ti 145 rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw ti nyuur kɛ Certificate of Secondary Education Examination mi nyuɔ̱ɔ̱r kɛ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Mi nyuɔ̱n ɣöö ɛ ram mi ci ɣɔ̱ɔ̱n cɛ dee lɛl kɛ la̱tdädiɛn mi ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan go̱r kɛ jɛn ɣöö dee la̱t kɛ jɛ, ca lat ɣöö bi kumɛ bɛ nɔmɔ bɛ jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Kä naath diaal kɔn tin ci riɛk mɔ tuɔɔk ca guic ɣöö bi kumɛ bɛ kɛ thiec, Kiɛ gaat duël gɔ̱rkä tin go̱o̱r ɣöö dee kɛ ɣɔ̱n dee kɛn ɛ yar. Ci kumɛ na ci jiök rɛy wec kä Yɛy ɣöö luɔcɛ kɛ rɛy tiecni kɛ lät ɣɔ̱n ɛmɔ, lɔrä ɛ thil rual. Kɛ ɣöö gat mi ci nhɔk ɛn ɣöö cɛ ɣɔ̱n cɛ bi ka̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn tämɛ nyuɔth jɛ ɣöö cɛ bi ɣɔ̱n bi ka̱n. Derɛ ɣɔ̱n ka̱n i̱ thaar ɛ cɛ nhɔk. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɛn ɣöö ci nath tin kɔn ti la gaat duël gɔ̱rkä rɛy wec kä Yɛy, ci kɛn protest kiɛ cikɛ bi raar kiɛ cikɛ gaak ɛn ɣöö ci ɣɔ̱n cɛ buɔ̱m kɛ kɛ kiɛ ci ɣɔ̱n cɛ wä kɛ wi̱diɛn, kä ɣɔ̱n da̱a̱n tuɔɔk kɛ ɣɔ̱ni ɛ mɛth kɛnɛ ɣa̱t, ci ɣɔ̱n cɛ buɔ̱m kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ci kɛn guic kɛ jɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ca guic kɛ jɛ bä ɛn ɣöö lät kɛn mɔ kɛ jɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn kɛ kuën go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɣɔ̱n dee kɛn kual kiɛ dee kɛ ɣɔ̱n dee kɛn cit. Nɛmɔ mi ca lat ɣöö ci tuɔɔk rɛy wec kä Yɛy, Yɛy Secondary School, gua̱a̱th ɣɔ̱n ɛmɛn ɣɔ̱n kɛ ɣɔ̱n thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn la da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi ji̱ nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn cu guänh kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dɛɛ mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi.